Motha rok CPM bai thang khe komorwi thang komorwi. Aro haino thela thwngwi nai hai kuphung kotorma khe thwngma bai tak BJP bai CPM bai meeting thangbai wngya le. BJP rok tei 13 bosor, 15 bosor tongnai. Borok no sandi, borok bai si tong mili di. Aro borok CPM bai meeting khai tong, amo giri na koi ang. Ang meeting no tong giri na koi ang. Electronic media rokno norokno phaimano khobor rinai, jora rokno boinai. Upo nirbachon. Aro chini MP Protima Central Minister bachamani o seat, o jaga chini borok rok 13,000 tongo. Vote hwnkhe emon jinis, ekjon mani fail wngwi thango. Hwnkhe chwngbo political chini TUIRBC bai RPI jehetu jointly chini Tiprasa rokni dabi no twi nai chwng thanglaimani ba. Kisu din age meeting thangkha secretary rok abono bo sio. Vote tangwi bachaya tongmani chwng vote fail wngnai no. Haiphano chini convener Amit Debbarma, youth ni convener, bo Donpur ni aroni chwrai, achainai chwrai, bini jati rok tong kwbangma. Bono no chwng bacharna hwnwi chini national president, chini Athawala, tai chini aro state president Satyajit Das, Jiten bai, Jiten Debbarma bai GS bai salaikha. Chwng Donpuro candidate rwnai. Pratapgarh o le chini borok aswk kwrwi ba. Hwnkhe chwng oro oboisoi rwnai. Chwng bwskango chwng hai chini party ni president hai chini borok dopharokni dabi no gosinani kebo kwrwi. O bagwino agi nukha chini Protima bo, bo bosoro 5 koti khlai rang mano. Chini chwrairokno wak rwna hwnwi nai bo 41 namani bo tabukbo rwya. Bo 10 lakh, 15 lakh rwna tamjak ba. Hwnkhe o bagwino BJP no bo sahajyo khlai naikha, agi CPM rokno bo kisa sahajyo khlai naikha, Congress rokno bo sahajyo no khlai naikha. Haiphano bohokni bagwi hwnkhe chwng rajniti khlai naiya le. Chwng rajniti khlaima ba chini bidesi bitoron somosya somadhan wngthung, jomi pherot somosya somadhan wngthung, introduction inner line permit wngthung, ADC o more power, statehood abono manthung hinwi se nai bwlwi. O rubber mana bagwi nai, nok mana bagwi nai, chakri mana bagwi nai chwng himya bwlwi. Oboni bagwino tamo miya o ang ba Animesh Babu, Jiten Debbarma, Jitendra Chaudhary, tai CPM ni koyekjon nungo matha mo abo bom se phati nai tong bwla, borok ni pachi thanai tong bwla. Central jesa phano wngthung, BJP tei 10-15 bosor tongo ni da borok se dabi rwnai. Hwnkhe bono Motha rok, agi borok CPM, tamo Motha o baksa baksa ni salaio, Lal Motha, hai Motha hinwi. CPM o da tamo borok CPM tamo milnai tongkha, tamo soi soi jang tongkha nobo. Tei Congress, aborok bai wng thangkha. BJP rok borok ni, BJP rok bo bisi tongna rwngya no. Borok leader rokno dam rwna rwngya. Leader rokni kunu bongni leader rokni quality kwrwi. Abagwino ta borok tinjon khe bachana hinwi meeting laijago. Phiya BJP rok kirijakha. Chwng bo thik somoyo jorao chwng bachanai. Karon bebak rajniti no chwng samung tangma hai khe tangya khoni da. Oboni bagwino puila puila chwng twrwk twrwk himma bai bui bai mwnwijaknai, bengaijaknai, hai sajaknai. Hai phano chwng le soi soi ujit kokno sana bagwi nai kibo kiriya, labo lachiya. Chwng kunu phangni sak bikhungso achaya ni da, bachaya ni da chwng. Tangwi hwnkha khe Motha rok bwskango ADC nirbachono tai assembly nirbachono nukha bwle wansa rok se ulkha bacha rwchu. Chwng le bidesi bitoron se naio. Bokle wansa no se vote bacha rwo. Ha? Bok da wansa no rwkhlainai. Chwng le agi bo rwkhlai phunukha. Tabuk bo sangnai tongo. Kubui kok sai no thwi sinai. Ha? Hai rok ta ko. Chwng aboino oboida borokno chwng bacha rwnai. Kubuni. Jodi chini Congress phano Tiprasa no bacha rikha, BJP phano Tiprasa no bacha rikha, CPM phano bacha rikha, aphuru chwng kisa wansoknai. BJP tabuk Jishnu Debbarma no bacha rikha, aphuru chwng kisa wansoknai. Aphuru chwng bacha rikha phano tonmano. Tamni hwnkha khe Tiprasa o Donpuro bachaui fail wng phano phunukna nango. Obo agi chini ha, chini jaga, chini manthai. Fail wng phano chini kunu ase jaiya. Chwng agi o Golagati no wng khna bla Niranjan Debbarma bai Ashok Debbarma bachalai phuru ek ni dagwi nai chini okra Niranjan Debbarma CPM ni fail wngwi lengwi thangmani. Ek ni bagwi phano fail wngo. Hwnkhe chwngbo 600 700 manwi phano factor wngwi mano. Oboni bagwi no chwng bachanai. Karon chini bobisot ulo nango. Maskane chwng bai BJP rok Delhi o oro o tong phano borok chwngno oro seat rwliya de. Hwnkhe boroni bagwi no chwng specially chwng bachanai. Obono hambai. Tei kaisa swngmung sir. Masa phano bidesi bitoron saniyo, inner line saniyo. Tai Greater Tripura, ego Greater Tipraland le chini national president mani tongo. Ei aro se borok bai kothok ya le chwngbo. Borok rajniti thwngo. Chwng khe rajniti thwngya je, chwng khe soi soi salainai je. Ei hai ta abo miliya ta kok. Hingke Khuk khengya hwnwi maya bwlwi usango chini Bikash Debbarma, BJP ni borom gwnang Bikash Debbarma, Tribal Affairs Minister. Bini chairmanship no twi no chwng introduction khe inner line permit, tai bidesi bitoron, tai ADC more power, jomi pherot, Kokborok ni Roman script, tai ADC delimitation, ADC ni torna bagwi, tai ADC o village force, tai ADC o development, industry development le mui chwng meeting khamle. Bo aphuru ang belai khe hamjakha chini takhuk okra borom gwnang BK Rakhal tongo. Aphuru Puneet Agarwal Revenue Principal Secretary, thengbak thengbak wng ta wngkha hai, ruwa hai. O dabi rok sai nwng tamo nai, o tabuk renaming rok ta. Kwnwi bumung se sesi bwle chwng 95 bumung rwmani, Bormura hatai kotor, hwnkhe ang Gongna twi sesi misi sesi tei 93 tongkho, teibo thumui tongo. Sabo amtwi rok lor lor khe borok kumsa saka ba, adino hwnjak bwle. Wngkha introduction bo inner line permit nang kha se bujok rwkha Tripura government pass khlainai Delhi rohornani kok. Abo ang je chini ADTA rok bai chukti khlaimani amno pori khna rwkha ble. Oro council o pass khlainai Delhi rohornani kok. Abo se wngkha revenue secretary bo sao principal secretary. Wngkha bo thani tamo khainani sao. Aphuru khe chini Angel Rangkhol bai hwnjak ble. Nwng ki o thamchi da? Nwng tabuk dabi da rwi mano ba? Ha, nwng hai kok sai tong? Aphuru chup wngwi tongkha. Tai kok saliya ulo. O, waisa phuru chwng meeting o phuru khe haino thema thema khe sao. Hwnkhe aphuru khe hwnjakha, nwng chukti ni mote Delhi o pass khlai rohordi, wngthung ya thung. Hwnwi aphuru chup wnglaikha. Hwnkhe bono chini tribal affairs minister bai gosina kha ble. Bono hamya hinwi maya ble. Rabani bagwi twlang hwnkhe nokni TABC da khe soi ri rohoro, nokni bagwi soi ri rohoro. Bono bui aro baksa baksa samjaya khlaio chini Bikash dano, bo to hamya wngya. Ang aro bino thangwi nukmani, jotono se soi, CPM phaikhe soi, Motha phaikhe soi, Motha rok kwbangma man tong le, bo tamo hai wngya ble. Obono borom khaina nango chwng. Mothani okra rokno borom khaina nango, raja no bo khaina nango, BJP ni kotor rokno khaina nango, Congress ni kotor rokno khaina nango. Motha rok baksa baksa nukmani, CPM tongo rok nukmani, Tiprasa rok hai chwng nok sok solai le bulai le. Tei kaisa hwnkhe kaisa borok chaya khlai khe, hayung kaida khai khe thanglai ble. Kaham dang kha, hamya dang kha, obo wngtwi yang ble. Tei hai rok ta kok. Swlaiya, chini chukti tongo. Renaming, joto twima, twisa, nodi, nala, hatai, para ni je bumung tongmani, bumung tongmani abo kok bai khlainai hinwi nai. Abo chini chukti tongo, ADTA rok chukti o. Abo se borok modification khai bwlwi, borok khlai khe ba, tabuk tei tong kwbangma tongo, Thepung Kotor, Borok Kathar, Phandok Para, Begun Para, Begun Bari, Chailcha Para, Chailcha Bari, Theplok Para, ama hai rok toko, Twisa Rangchak, Twi Mairang, Tei hai rok ta ko. Khaijago chini bolong bising tei. Are koi kok tam san tam tong. Tabuk chini para o joto bo ADC bisingo kotor kotor bazar wngkha chini borok mokol chikon chikon khe dukan rijak mani sam bagwi. Chini bagwi. Ha? Jaga tagra ba kotor kotor kaijak mani samni bagwi. Chini bagwi. Oporiyo sotto kotha. Chwng aro phatarni borokno chwng rwkhlai rwkha tong kha ba. Airport ni bepar o hwnkha khe chwng bwskango kok sanai. Abo CPM ni amolo Congress rok aphuru wngkha tongo. Sudip Barman, bo se tisa belai Rabindranath Thakur ni airport khaina hinwi nai. Aphuru chini MLA borok gwnang Uncle Bikarangkol chini wngkoni TYPC ni chairman, advisor chairman ta, bo se aphuru Bidhan Sabha tisa ble. Bir Bikram Airport o Rabindra ni tamo, Rabindranath ni tamo wngkha tongba, kotri tongba, jaga rwnai Bir Bikram Maharaj. Bini mungwi swngna nango, hwnkhe ba aphuru khe Songbadik bo rong kaham le, tei ulo Sudip Barman bo bo i mang kaham le, ulo CPM rok bo i hinwi mang khe ulo khoroksa MLA bai se, abo kubui kok sana nango. Hai wngwi se wng ble, wngya ble khe Rabindranath Thakur wng tongmo, o tabuk aro wngkha Rajbari tongmani, museum tongmani, aro abo tang museum wngla hwnmo, chini ATDM bai se, tang norok wngwi tongmani o, wngkha thangmani, je museum tongmani aro nang nailaimani, abo chini rangchak, abo chini chukti rangchak le. Tamo khlai khe ba bui, e hai rok ta kok. Nukhu. Haino, tamo abo himna da rwng rwngya. Haino, body simi se phung tonglai sidi borok ba. Kun samung kwrwi lwi bai thwng hwnwi hai da kok. Bong tamo samung tongo, amtwi rok wng tong haino sok khoros wng tong kha ta. Abo o bongni a motha rokni bisingo bwrwi rok phungo chosma thumnai kwrwi diba, baksa baksa kwtal thumnai kwrwi diba. Agi thumnai rok no kunu hwnwi o swrwngnai chosma wngwi maya hai ta. Ang nukha Animesh babu no khela bora thwngnai, utsaho da rwnai. Hai natok wng tonglai kha to, bong abo samung kwrwi hai wng tonglai kha to. Abo tamoni sanai kaham bo sai manya, hamya bo sai manya. Ham amtwi rok khe mwchangya bwlwi bo. Abo tamoni sanai. Abo kaham bo hwn mano, hamya bo hwn mano. Ulo phol nuk sinai ta ko. Ni hai rok ta ko. Obo tamoni sanai, obo bo acting khlai ta ko. Bini bo acting sidi. Bo song koni Bidhan Sabha ni ekta odhibeshon rogo ekta aroni ain kanun tongo. Obo mwdang mwchang ba. Oh, yathek chikon chikon khe kasa tira kini. Bono bo ang waisa wuisu ma ang chini dol kaisa salai bla. Ang chwrai bai salai ta. Bini o gonji khulok rwkha hwnkhe, bini kamli khulok rwkha se nailainani jaga simi khe nai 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 chwng chekra rok wngnai ble. Bini deher kwrwi bla hwnwi bini dehi. Haino bini o kaisa record khlainani hwnwi khlaikha ta ko. Kaham to hwnwi manya amtwi rokno kaisa ain tongo aboino a ain kwrwini bagwino Bidhan Sabha ni bohisa pher rwjakha ble sajani bagwi rwjak na ble. Aborok kaham ya. Bui to bini dol rok tamo sa sai manya. Tai bo samani ADC ro bong dol kaisa rok walai lai tongla tabuk bong meeting rok nukmani toka tok bil tongnai ble. Hwnkhe abono bo kaisa jaga tongmaya ni da. Bo jekhan tongma jaga kisisa kereng kaisi usuk nai abo. Omo hai ta ko. Hwnkhe amo tamoni sanani history khlai kha ta bini loge loge masa bwrwi no nuk bwlwi. O bwrwi bo tamo bini loge loge dang kha agi phwrwng lai dang kha. Bo bo hai kasai thang kha bwlwi. Shokti gwnang ta bwrwi. Ei hai rok ta ko. Hwnkhe bagwino bong abo tam sanwi lenglai ma ba, aphuru tam, tam wnglai phung tam sing phung. O bo wngko kaisa tam Bhagwan Das hinwi je tam jani kaisa, Das cinema tam jani kaisa aro wngtwi nai tongo bagwi se abo hai wngla ba. Aboni sai Tipraland sai sanwi phano bacha khang khe, aboni sai wngko Usar sanwi phano hai wnglai khang khe, Horidar issue hwnwi sanwi phano hai kok banglai khang khe, bono wngkha ni MLA ni sohok ni si borok hai khlai bwlwi na. Abo ba ain tongo. Ain no se thang borok bo. Aro chini hoi tang nai ba. Tei hai ta ko. Kwbangma nukli, tabuk kisu din age miya ang kaisa YouTube o nukmani. Luku sabo kasa kabo. Wngkha bwrwi rok. Chwla bwrwi kaijak kha khe 150 jon, 100 jon inviting ma khlainai, Tei 50 jon wngkha hwnkhe bor chakri wngnai. 150 jon bisingo hai khlainai hinwi. Government hai rok siyan nai tongo. Bong a rajniti khlainai, lokho lokho rang swbainai, desh no chamani hwnkhe borok, buino dabinai chamani hwnkhe, buino ro company rogo borok rang nawi nai meeting khlaima hwnkhe, o meeting o se kom rwna nango. Borok faltu, borok political khlainai rok faltu, borok tatal baji. Borok khomota ni bagwi nai borok butharwi mano. Borokno kasarwi bo mano. E hai rok ta kok. Hwnkhe oboni bagwi no tamo sanani, kok sanani tai kwrwi. Bongni tongmung hamya political man rok. Tei masa hwnkhe ang nai tongo dino TV o. Tamsing bini bumung, o bwrwini bumung. Tamni Meenakshi da kota si bumung. Oro obo mane Rajiv, Rahul Gandhi kok kaham kaham sai tongo no disturb khai ta ko. Smriti Irani. Bamtwi rok, bamtwi rok minister wngwi tamo sinani. Bono ang giri na khlai amtwi rok no. Huh? Bo se minister bo. Ulo khe khwnamani bini bandobini bwsai se bo segwi na hamle. Bo tei faltu ble. Huh? E hai rok ta ko. Abono jatni neta rok khobjak ya da. O BJP haino khomota wngwi se hai wngsio. Je dukho ni bepar, Manipur ni bepar no twi nai je dukho. Walai ri khibka ble. Chini rok bo hai khe khlai ble borok. BJP rok. Changma rok agi mas ma bachaya, tak tinjon bacha rw borok. Chwng ro walai rwnai da borok. Huh? Twi hai rok abono bongni rajniti hwnkhe o CPM se phano ma borok o dongdari no phano bachari nai. Twi hai rok abono thik thik wngna nango. Tak chini dabi manya khe chwng TIPC rok bwskango lama phang lama phang kasujak mano. Karon chini o minus rok tongo, borok Delhi pass khlai rwya khe CPM rok kok no sai no lab kha. Borok wngkha tei natha baji. Tabuk Motha rok CPM bai thang khe komorwi thang komorwi. Aro haino khela thwngwi nai hai kuphung kotorma khe thwngma bai tak BJP bai CPM bai meeting khlai bai wngya le. BJP rok tei 13 bosor tei 15 bosor tongnai. Borok no sandi, borok bai si tong mili di. Aro borok CPM bai meeting khai tong, amo giri na khlai ang. A meeting kha tong giri na khlai ang. Ajai ra tali balik. Hambai.